2008 шықәса инаркны Ашәаа рҭаацәара Агәыӡера аҳаблан инхоит. Дара арахь Тҟәарчалантәи ииасит. Анхареи анҵыреи згым аҭаацәа амшцәгьа ааҟалацыԥхьаӡа аӡы рыҵалоит. Ргәырҽанӡамкәан рыҩны иҩнало аӡы ааха рнаҭоит. Маҷарк администрациа анснеиуа сааиуа, атракторқәа аарышьҭуа, иржуа, иржуа, анышә, аӡы хыҵлар, анышә аӡы иаман иаго иалагеит. Аанда зегьы ҵыӡәӡәааны иагеит. Аанда ныҵаныӡәӡәаа, аҩны еихагылоу жәбоит, еиҟәнажәеит. Адгьыл зегьы агеит. Ари аҭарҭәаны иҟоу, иқәырҭәаны иҟаз, еихагылоу иамаз абетон, ашьапы анышә ианага, абетон еиҟәжәеит. Аанда аколосқәа дыргыланы иҟасҵеит, сыԥшәма дыԥсижьҭеи 10 шықәса ҵуеит, уи аахижьҭеи ахәыҷқәа хҩык амоҭа сасцәа сааӡоит, ӡӷаб-зын ҷкәын дсымам, схы сахәошәа сааиуеит, аха аӡы сыхнарҵәоит, ашьҭахьҟа исыжәлоит, сасыда ари аулица игәаҟуа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Аԥшәмаԥҳәыс Бела Кәыҵниаԥҳа илымоу апроблема изныкымкәа далацәажәахьеит. Иеиуеиԥшым ашықәсқәа рзы атәыла анапхгара рышҟа арзаҳалқәа лыҩхьан, аха ари аус макьана ӡбашьа амамкәа иаанханы иҟоуп. 2017 шықәсазы Омар Бганба аглава администрациа замс иҳамоу маҷарк ауаа иман даан, акти смета иҩит. Ииҩызы хәышықәса раахижьҭеи ибжьаӡит, иҟаӡам. Абыржәы адепутатцәа алхра анаҟаз март азыҳәаны иааит абра, асобрание ҟарҵаз ду иахь снеит. Сахьнеиз иҟаз шыҟаз еиҭаҳәан ицсырбеит. Нас баангыл рҳәан, саарзыԥшит, сырзыԥшын, иаан иахәаԥшын, атрубақәа ҭарҵеит. Ибҭахуи рҳәан, атрубақәа ҭаҵаны иаашәҵа сшәыҳәоит, атрубақәа иҭашәҵар, аӡы ҭыҩрны ицап, аҩны усгьы иахьшахьит ду, аҩны аангылап, аҩны уи акәашькақәа еиҟәажәаны, аҩнқәа еиҟәажәаны ԥшасуа, аҩныҵҟа аремонт ҟаҳҵеит, аха адәахьала ишгылоу жәбоит. Иаха иҟаз амшцәгьа иахҟьаны Ашәаа рҿаԥхьа ииасуа акәара хәыҷы абжьааԥнеиԥш ихыҵит. Аӡы ааха рнаҭеит аҩнытә ԥсаатәқәеи ауҭреи. Ауаа аучасткақәа ныркылеит, аандақәа, агәашәқәа иҟарҵо зегьы аиамақәа ҭымрыцқьааӡакәа, аиамақәа зегь хыҵит, иҭәит, аӡы нхыҵлакы, ишиаша са исыжәлоит, иахьа сааҭ 5 рзы атруба анҭарҵ ашьҭахьы, июнь азы иҭарҵеит атрубақәа иҭарҵаз, июнь аҳаԥхын иаҟаз жәбон азы асахәа иахҟьаны, уи ашьҭахь аӡхыҵра анаҟала, еиҭа исыжәлеит. Аха уи еицәаз иахьа сааҭ 5 рзы исзыҟалеит. Иахьа ашьжьымҭан аусура сцоит ҳәа сҩагылеит, сҩагылазар сабаҟоу, ашҭа зегь узықәымло, аҩнра зегьы, сыҩны иҩналт, сказарма иҩналт, сыгәҷар, суҭра зегьы ҳәҳәаны иаманы ицеит, агәылацәа саныҳәҳәа иҟалаз рзымдыр, игылан иааит зегьы. Абар Умар Бганбагь сизасын дааит, ила иабеит, авидео ҭырхит, аӡы ҳәа аума ҟанаҵеит, иаанхазгьы ижәбоит, ари атрубақәа иҵарҵазгьы иамаӡәӡәан ицоит, зегьы аӡы иаман ицоит. Ара асфальт иқәырҵаз агәашә аԥхьа иҟоу жәбоит, асфальт зегь шьҭнахит, иамнахит, зегь иқәган иагеит, исыԥсыхәо ҳәа акгьы сыздырӡом, ԥсыхәак сзырур ауп, мамзаргьы сыхҵәароуп, сабацо. Хҩык амоҭацәа аҷкәынцәа сааӡоит, ахәыҷ чымазаҩ ҩны дыҩноуп, еиҭа сыӡӷаб аинфаркт змоу аоперациа ӷәӷәа ҟаҵаны дааҳгеит, ҩ-клаб иԥсахны, афарфарин иақәтәоу 12 000 ҳақәшәаахәоит есымза, иҳалшаӡом, ари аӡы кынкыло, аиама ҟаҵо, аҩны ҟаҵо, арҭ зегьы возможности сымаӡам. Уаҳа исыздырам, иаасҵо аҳәара ҟасҵоит аиҳабыра рахь, заҟантә ргәы икылсҵоит, аиаша азыҳәан, аиҳабыраагьы. Снеит, сааит, снеит, сааит, аума, каамеҭ 2008 шықәса раан заявление изыҩхьоу уи хыԥхьаӡара амаӡам. Салаӷырԥшыр, аҩнашә сылагылан, схы сацәыԥхашьо салаган саҟәыҵит. Саҟәыҵит. Избанзар, исзеиҭаҳәаӡом убри аара сгәы ҵәыуо. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы ақәа ӷәӷәа аура иалагеит. Минуҭқәак рыла ашҭа зегьы ӡыла иҭәит. Аҩны акәша-мыкәша зегьы ҳаблала иаҳбеит. Иуҳәар ҟалоит, аҭаацәа рџьабаа зегьы аӡы ишаго. Афундамент ҵаҟатәи иҭарҭәаны иҟаз шьурҭ иубаӡомызт. Иҳаракӡа иҵаҵаны иҟан. Уажәы аӡы хыҵцыԥхьаӡа абраҵәҟьа мимоза аҵла гылан убри, иҳәазо, иҳәазо, абри аанда зегь аман ицеит. Ари аанда сеҭка ықәыргыланы иҟаҳҵеит, ҳара ҳалаганы ахәыҷқәагьы абра ахаҳә ҭаҳажьуа, ахаҳәҿаԥ ҭаҳажьуа ихаҳарҭәааит. Ари адгьыл иҳәазо, иҳәазо, афундамент заҟа илаҟәыз иааԥшит. Аҟәардә зықәтәоу уҵырхыр ушкаҳауа еиԥш, анышә анаҵаҵа, аҩны мбгар иабацо, еиҟәжәар иабацо, ара заҟа еиҟәжәаны иҟоу жәбоит, ашьҭахь еиҟәжәа. Аҷкәынцәа роуп иаазҵаз. Ари аҷкәынцәа смоҭацәа, нас ианеиҟәжәа, абас ишьыхны иҟарҵеит, аха еиҭа второй раз еиҟәжәеит. Еиҭа ишеиҟәжәаз анааҵәҟьа, Ари адгьыл ҳәа заниҭацыԥхьаӡа аҩны еиҳа-еиҳа итәоит, еиҳа-еиҳа итәоит. Ҳабацеи ҳдәылҵны? Аиашазы, аԥшәымԥҳәыс лылаӷырӡ аанкылара лцәыуадаҩын. Изныкымкәа илҳәеит лгәы каҳаны дшыҟоу, аха ахәыҷқәа уи шыдлмырбо. Лара гәыӷра лымоуп, 14 шықәса илымоу апроблема ӡбашьак арҭап ҳәа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Константин Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.